Зімовыя гульні ў Пхёнчхане сталі самымі паспяховымі ў алімпійскай гісторыі Беларусі. На галоўным спартыўным спаборніцтве свету беларускія паралімпійцы заваявалі 12 медалёў: 4 залатыя, 4 сярэбраныя і 4 бронзавыя. У выніковым медальным заліку зборная Беларусі заняла 8 месца. Сярод трыумфатараў і два спартсмена з Брэсцкай вобласці – Дзмітрый Лобан і Лідзія Графеева. Яны абодва заваявалі па 2 медалі з агульных 12. Все мечты осуществились. Все-таки медаль, неважно для меня лично какого достоинства, это медаль, добытая очень тяжелым трудом, долгожданная медаль, первая медаль моя на Паралимпийских играх. Конечно, счастья нет предела. Самый запоминающийся эмоциональный момент у меня был тогда, когда Дима серебро на спринте выиграл. На гладком спринте, на лыжных гонках. Вот для меня это было особенно, потому что я в этот момент стояла на старте, и должен был быть мой финальный забег, а он уже финишировал, и не просто финишировал, еще и вторым, эмоции зашкаливали. Вообще, вот это, конечно, я никогда не забуду. Дзмітрый – адзін з самых вопытных спартсменаў у беларускай камандзе. На яго ліку таксама удзел у паралімпіядах Ванкувера і Сочы. У Ванкуверу ў 2010-м ён атрымаў бронзу. Выступленне ў Сочы не было паспяховым. А вось Пхёнчхан перасягнуў усе чаканні, і за гэтым стаіць велізарная праца. После Сочи мы бы пересмотрели планы тренировок, сделали работу над ошибками. Сочи, конечно, был такой, конечно, не сказать провальный, но для нас это, по крайней мере для меня, я сделал выводы, что я не хочу быть статистом, и очень хотелось завоевать медали. У гэты ж час за некалькі тысяч кіламетраў ад Карэі ў Беларусі сачылі за гонкамі. Горача і шчыра балелі за кожнага спартсмена і радаваліся кожнай перамозе. Мы в них верили, мы надеялись, мы ждали от них достойного результата. Когда был в первый же день показан такой прекрасный результат и сразу завоеваны 2 награды на старте Паралимпийских игр, мы были просто безумно счастливы. Акрамя медалёў, дарэчы, самых цяжкіх у гісторыі алімпійскага руху, спартсмены атрымалі і іншыя ўзнагароды. Дзмітрыю прысвоілі тытул заслужанага майстра спорту Рэспублікі Беларусь, а Лідзія атрымала медаль за працоўныя заслугі. Бо спорт – гэта вялікая праца, а інваспорт тым больш. Мы очень долго ждали таких высоких наград, паралимпийских, примерно почти 30 лет. Я искренне поздравляю вас с таким результатом. Мы действительно гордимся вами. Акрамя трыумфатараў Пхёнчхана і іх трэнераў на цырымоніі адзначылі заслугі і іншых знакамітых інваспартсменаў вобласці, а таксама абмеркавалі важныя пытанні развіцця гэтага напрамку ў нашым рэгіёне. Ірына Карольченка, Дзіяна Мішчук, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».